Okay, hello guys. Pini bang hadi. Jo, nedim hidi adim si hadi. Kachevang. Ekdom langmesen ya adim te hadi. Neli non kevang hadi. Dak hidi nangchelang yo. Parnisi hadi, ne dak YouTube live vanglo hadi, sitame haladak mood che-off chek pu chinidet ma hadi. Ajat alam ta ningjeje telo ho, guys. Lasi hadi, non bang hadi, theklong pura pura le hadi. Oh, non lom arni keso. Iphu anta lason tehang anta churot lap lap an an. Lason langmesen sen di. Non mate baduta present avelang yo. Non malomso aphi mane mane vang pabon. Parnisi lom ne nephan nangpu. Je, kopilo ho? YouTube live vang tha tikona. Lasi guys, pini kevang ayo dei. Hello, hello, konatsi do? Sining kelir alir keme yo. Pa. Audience atum ta chonghong prang lo ma. Oh, inut detlo. To, nang, konat pen lo ho, nangli non nangchetongdun ke. Please pen comments along nangpitha te. Oi, damthuji. Oh, vang-etlo. Ne non kaningje hadi dak, pini YouTube live kevang ke hadi. Mane non lom arni sopikpik. Amat adohok adim hadi arni so-o pusi pu. Anta adohok adim arni sosi. Ha non neli hadi me hadi. Kopilo ho? Lang kethe. Anta netum anatthu awostha abang hadi. Sokon ta bap chodet chodetlo dei, ne nangpaklangpo dei. Camera. Oh, okay. Jo. Ekabare chodet chodetlo. Mane lang panglum thai avedetlo. Alang do sita hadi, chirik chirik, son ti chot chot pulo. Ekdom kelang mesen ya. Adim, hidi jo mati di. Pilo ho. Neli me pining, chili abang ta dor-o-edetlo. Amatsi hadi, ke-e ahut ke hadi, erong rong ni lasonsi e-elo. Puvoiphit sitame hadi, non abang ke hadi, chikerlenglo lasonsi kenelo, guys. Non abang hadi, chikerleng-o anlo, mane echom, mane rong ni rong thom ke-e chot chot si hadi. Ong tan tan jalo non abang ke achom the tan tan jalo. Tame lahai hadi thang dovai pipe dei netum me. Suppose jo. Jo. Lake hadi dovai kipi apot lilo dei. Dovai pi asok kali lake. Lapen lake emethang ari pensi kephu jo. Theklonglo bo. Mane hadi keklem ta hadi chepaduk ta chepaduklo lapen, Mane netum abang ke hadi non mat ke hadi. Kopilo ho, pini dawai pen, dawai daru pen le ke-e kalidet mati di. Penang an asok abang ke jum tum titi son son ta do ke dolo. Jongsi urea to ho pini potash lason use lo pulo tangte hadi. Kekam kekam sitame hadi. Non mat ke longle mesen lang ajoine e-et detlo. Mane e-et detlo to ho, sorry. Non mat hadi. Lahai varvedetlo. Dawai amukha abang ke. Lapen bap pusitame hadi. Emethang eri pensi kephu phu masi hadi. Penang an chepaduk nang nang. Nangtum nathu chepaduk ne chepaduk de ne mate nangtum nathu ke son. Kopilo ho. Bap phu ma. Bap phu pulo hadi. Dak comments along. Kopilo ho, nangpidun tha. Netum te hadi. Bap ke nang lok lok lo. Bap le phuphe pu hadi. Sok masi mane meme dei mati. Lasi hadi bap ta phu nangkoklo. Aphrang phrang hadi sore hadi. Chainong pen ahut ke bap phuphe. Penang penu lang panglumpo. Ingpare lang panglum ekdom kaiketa asa ta me-ui mati. Amat non ahut ke hadi machine pen bai ot ot bai ot ot po. Ingpare hadi. Lason kopilo ho lang mukha pusita pining tora-o. Netum nathu abang he. Jo, non ta ne nangpaklangpo de ladak abang ke hadi. Plaster ateng lo de ho. Jo. Jo, lake ekdom plaster ateng lo. Chinghang dak dak, chinghang phuk phuk detlo. Alang si kevan ni thai si kave detlo. Non ne live abang. Jo. Lahai jo rot longle lo ke. Kali ma lang guys. Lahai jo rot longle lo. Pini seta athak pen alang chonghong ding. Chot chot na de koson hon te di. Par ke lang panglum pusitame hadi. Netum nathu ke pilo ho. Irrigation puson system ave mane lang kabandhi. Konat nasi lang kevan ni ma lahai adim ta ave mati. Dong chephordun lo ta. Alang si kom he kamat ke. Van-o dak lo. Anke chithi chithi lo jo lam abang ke. Kheti klem pota hadi. Kosto, kosto o. Mane kosto. Ta mane lapensi itum kereng chot nat mati. Nang mane hadi, adohok atum matha thalo je, son he. Kopilo ho puji ho, ning vangvedetlo ho. Je kheti klem le pilo ma, kesung vare pu. Hare? Kosonsi sungsedetpo. Sung o kheti klem ta. Bang long chodun lo, junun lo, si kejoi chot na. Kali ma. Lapen itum keduk atum hadi. Kechingthurthe det ke hadi. La prengke ram pen. Prengke ram pensi hadi. Chingthurthe det tilo jat ason seta hadi. Un-an un-an klempo mati di. Anpar ke hadi. Chorampo. Un-an un-an mane hadi. La klem kopilo ho. Hai kebai. Hai kebai aphan seta hadi. Aphrangsi pen sodai haihui rampo. Lason rampo anpar ke mo kachipi ahut abang ta hadi. Kasiksak lalo. Khetan titi ke. Isi lam suppose non het le lahai ke kapinchong kali ke di. Lason prengke ram. Ke ko pen nangthun ta do. Mane haso ahut ke hadi. Mane chethan nami non ne dak ka Karbi World Mystery along dak non live vang along sitame neli thanlo, mane hako ko alam seta asapso mane dak ke kachethan nang rai dum mati di. Lasi kethanlo je aphrang hure hadi. Nangsi idon hem nang kopilo ho kam choklem dunji pulote ta hadi sok eton. Jira ta kedo nangpo. Sok si hadi, eton lasi hadi, arnisi lapen achiri sok erot nang thema lili. Si non neli live vang ahut, non nening ta vang latlot di. Laso apot hadi. Phrang phrang atum hadi. Mane an cholongle pikpik. An kecho-i aphan anta hadi. Mane idon, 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 idon kedam nang. Lapen laso ahut neli ta phodunlo. Lapen lasi neli ta hadi sai tiki pu abang hadi. Jokji si pilo ho. Neli che-fight dunlo mane un an ke je neli tame an neli cholong nang pusitame hadi. Ne longle ave, ne phelang ave sitame hadi. Ne bang hem kopilo ho. Adhi choklem chot sitame hadi. Non abang he choklem dunlo. Lapensi phrang phrang netum kesung alam chethanlo pulote asapso ning run hup ason ta do. Kosonsi run redet pu mati di. An aphan kecholong aphansi ko-an anik kotuk do. Non ave atum ason ra. Lason choche. Yes, lason choche. Halaso ahut hadi, netum ahut he. Kopilo ho, an cholonglele po, anpar ke hadi. Inglong alongsi hadi. Phurui tukdampo, lasi ajo asan pusitame hadi, an kechocholo. Mane lal helo an pusi mathalo. Lapen thengthe an, bonghom, lahai huisi, netum ke halaso ahut ke, mane chepangkranglo, mane netum bi krai krai ahut lang hadi. Lapen halaso ahut hadi. A government tong kachari tong kechokche ne mate kopilo ne. Tame non abang ke an kecholong, mane atum kecholong kejunlong. Cheng ke hadi non abang ke kopilo goya sok nangklang pensi an abang ke cholonglo. Lasi Karbi Anglong sitame atok anu sitame hadi. Mane ilitum adim ke hadi. Madu sitame hadi. Plang. Plang atum, plang e plang le hada hok tame. Tame plang-et-e lang pusi neli ahin pen neli mathadam lang. Kopilo plang-et-e lang pu ke hadi. Itum ke bang bang ason nali pini biha bepar amu pusitame hadi. Aphrang ja dun-o thekthe lang, dun-o thekthe pin lang. Lapen kacharli pusitame hadi. Halaso ahut pen mathadam pote school dunde pinpin atum ta do halaso ahut. School dunde pinpinlo. Lapen parok lam ningje, mate Assamese lam ningje dun aphan anta hadi. Mane thekthe. Kosonlo ho, rong jongsi, mane pini bhanga singa, suppose, mate pini pi nangji bang vang, suppose. Halaso ahut hadi, kachepatu si kachepatu dam. Pi apotlo pulote, alam kethek un-e ajoine. Laso apot. Si pini ha live vang hadi, apor ta pan chipi aret thekthe mane nanglitum ta alomso mane kelang pen pusitame hadi. Ison sonni aphrang phrang alam che share nangji pusi neli. Nephan badu atum ta nangthan than la nangpupulo live vang ra. Mane share tha ti. Lasi neli pini arni abang hadi. Live vang pensi hadi. Asap suve sitame aphrang phrang kepho alam dolang. Mo puthot next Sunday le puthot chetong thu nang. Pini ke lapu-an le pajut chot nang. Non athong back camera nangpaklang padai ha. Lahai lo dei netum arong.